Āe rānei e hiahia ana koe ki te patu wawe i tō pūtea taurewa whare wānanga? Ki te uru koe ki te mātauranga koiora hei kaupapa ako māu, tērā pea ka ea tērā hiahia ōu i te karahipi hou nā te Pokapū Rangahau Ahumāra Kai i whakatū. Me te aha, kei te kimi kaitono rātou i taua karahipi ināia tonu nei. He rite tonu te whai pūtea hei utu i nā nama whare wānana ki nā mahi koiora, he uaua. He mea, he mea uaua, āe. He 2000 tāra ia tau te utu ki ēnei tauira koiora mō ā rātou nama. Enari ko te waimaria, he nama ka ea i te karahipi o te pokapū rangahau ahu māra kai. Engari ko te mate, kei te rapa rātou i ētahi kaitono. He huarahi e tirohia ana e tēnei kaiako. He pai rawa mō ngā tauira hei whai i te tohu pae tahi, pae rua, pae toru hoki. Koinei te hunga whakahaere o te rōpū tuakana, he mea tīmata e Michael Walker i nā tau 90, hei wāhi āwhina mā nā tauira hou ka uru mai ki te whare wānana. The Tuakana program facilitates academic support to Māori and Pacific Island students coming from the high school system and into university, so we aim to make the flow a little easier for them. Ko tā rātou anō he āwhina ki te whai atu i nā karahipi hoki. Koinei tētahi huarahi pai hei whai mā rātou. They are really helpful in the way that you don't have to worry so much about money and you can focus on your studies a little better, which in turn gives us better grades. Kei konei te rōpū tuākana hei hāpai, hei tautoko, hei pōwhiri ki waenganui i a tātou. Nō reira ka tika mēnā wari kē ake te mahi i tēnei karahipi hou. Rapaera Tāwhai, Te Karere.